тамшы шоу интеллектуаль күңілеш тапшыру мақсус сізнің ішін шираттағы шығарылышын тәғдем еті. Бұ ойында шулайық бірсінен бірсі қызықлы сыраулар, яңа берімлер, һәм әлбәттә ұшырашылар. Ұшырашылар дегеннен қатнашыларыбыз білен танышыр вақыт келіп жетті. Міне алар, сәлем сізге, құрметті достар! Сәлем! Бәйгі біздің бүгінгі хужалары Мензеленің екінші мәктәбі білен Йоршалы шағырының ғали ақыш есіміндегі 84-ші лицей-интернат оқушылары. Біз сізіне яқшы көрәбіз. Исән місіз? Исән місіз. Сәлем. Кәйіфләр нешек? Яқшы. Әйбәт. Демәк, сіз барығызда ойынға әзір? Әйбәт. Олайса, вақытын ұзаққа созмыша, сөзіні өзіңізге тапшырабыз. Рәхим етегіз Мензеле командасы. Менім есімім Азалия. Мен Альбина. Менім есімім Ясия. Біз Мензеле Йылдызлары. Мензеле Йылдызлары қоршығызда Азалия, Альбина һәм Язиля. Бүгінгі ойында мен сізге оңышылар тілейм, һәм көшем күндәш командыға. Рәхим етігіз. Біздің командының есімі Ғалия Қышлылар. Біздің девиз. Тырышқан табар, ташқа қадақ бағар. Әнді өзіңіздің есімдеріңізді айтып кетсеңіз, әйбәт болашақ Ғалия Қышлылар командасы. Менің есімім Ғалия. Мен Иделия. Мен Камиль. Ғалия, Иделия һәм Камиль сіздің білен танышырға мен шексіз шатмын. Бүгінгі ойында шулайық. Бары тек оңышылар ғана тілейм. Әқойсы командаға жеңу бәхті Илмайыр екен, бұл сұрауға жауапны біз тапшыру ақырында ойшықларбыз. Әлігі эфирда бірінші тур. Тапшы шоу интеллектуал көңіләш тапшыруның бірінші турын қарайсыз, құрметлі достар. Әлігі үлішті біз қатынашыларға ғымыми сұраулар тәқдим етебіз. Әлігі сұраулар шақмақлар артында яшірінген болашақ. Сұрауларының барысы да түрлі темаға қораған. Яғни 12 сұрау һәм 12 тема. Сұрауларға шыратлашып жауап бересіз, құрметлі командалар, әдеме қәр як командыға 6-шар бол топлау мүмкінлігі беріле. Аңлашыла ма? Әйе. Дұрыс жауап бір бал білен бәйлені, әмі еңілік сізге темаларын істе қолдырға керек болашақ. Бірнеше мезгілге біз сізге барлық темаларыны, әмаларының қойда яшырынгенін көрсетір біз ихтибарлы болығыз. Қарайбыз экранға. Бүгінгі ойынға әзірленіп қойылған темалар музыка, спорт, сонар, юл белгілері, рәсім сәнғаты, қазан, зоология, әдәбият, математика, тотар тілі, ботаника һәм география. Әнә шундай темалар сезнең өчен. Аңлашыламы? Әйе. Сез яратмаган, яисә сез бөтенләй теләмәгән темалар бармы? Юк, бар. Кемдер бар дип әйтте, аңламадым. Иделе синме? Юк. Юкмы? Алия. Димәк, Алия, сиңа аңлашылмаган темалар бар. Әйдә, ачыклык кертик әле. Математика. Демек, сен математиканы бүйік жаратып бітірмейсің. Командығызда мен қалса бірсі болса да математиканы яқшы біледір, яғни сізге әлігі тема лекция, ихтибарлырақ болығыз Камиль һәм Иделия, емі? Әмінен сізге бірінші сұрау, қарекі командыға да мұражағат етем, қойсығыз башлый. Білегіз біз. Мензеле Йылдызлары, сіз бірінші, һәм сізнің үшін бонус. Сізге 12 шахматның барысы да ошық әлігі. Һәм тілесе қойсын сойларға мүмкін. Біз 10-шы шахмат ашабыз. 10-шы шахматны ашасыз, қорайбыз һәм жауап берерге тұрышабыз. Бірде бүгін тотар тілі темасы бұлардан қойсысы көлем шамары ұшы. Әкірін шоқтый бүгін ирақ. Көлем шамары ұшы. Біздің жауабыңыз 2. Шоқты. Қабыл еттік сіздің жауапны, қарайбыз экранға, һәм дұры жауапны білебіз. Дұры жауап экранда көлем шамары үші шоқты ішінен да бір бал сізнікі. Ойынның тәуігі балын ойнаттық, енді қазір көшебіз шираттағы сұрауға, ол сізнің үшін Ғалия Қышлылар. 5-ші. 5-ші шоқмақ, һәм 5-ші сұрау. Рәсім сәнғаты сізнің үшін 4 рәсім, 4 картина берілген. Һәм сұрау. Қойса картина Лұтфулла Фаттаховныңқы. Ол картина неше год ала? Бұл
бір сырауда екі сырау яшырынға, шыма көрі екісінде жауап берге керек сізге бір бол тұплар үшін. Үшінші картина, бірі жауап. Есімі де керек болашақ бізге. Хлебас әзірелі. Хлебас әзірелі, шылай ма? Рушасын айттығыз, біз аны қобыл еттік. Үшінші рәсім хлебас әзірелі, яғни татаршаға тәржіме еткенде, игіннер үлгірді. Қарай біз экранға дірі жауапны білеміз. Лұтфула Фаттаховның «Игіннәр үлгірді» картинасы экранда үшінші сон бірін сүретленген. Бұл үш сұрауға сіз дұры жауапына бердіңіз, шыңа да көрі бір бал сізнікі. Әфәрин! Мизәлі елдізлары, сізнің шират. Біз 12-ші шахматыны сайлаймыз. 12-ші шахмақ бүгін. География білен бәйлі сұрау Бразилия қойсы материкта орнашқан. Евразия, Африка, Австралия, Кынек, Америка. Бразилия, қойсы материкта орнашқан. Біздің жауап Кынек, Америка. Кынек, Америка деп қабыл етеміз. Сіздің жауапны қорайбыз экранға, хам дұры жауапны білеміз. Дұры жауап экранда. Сіздің үшін фото сүретте бар. Хам белгілі дұры жауапны өзіңізден алдық. Шираттағы сұрау, ғалия құшылылар. Әйдәгіз сегізіні. Әйдәгіз сегізіні ашып, қорай ғалия. Қайсы темы яшырынға математика түгілмеген? Йоқ, бүгін берді әдәбиет, әдәбиетін яратасыз ма, ғалия? Яратамыз. Ғаяз ұсықиының әсерлерін ұқығаныңыз бар ма? Айы, бірсін бар, айы. Мә қазір сізге сұрау. Қойсы әсеріні Қояз Исхақы езған. Рүстен мажаралары кәжіл шетті, қолмашуар, ейсі ұрман әкиеті. Біз егенші сөйді болуымыз, кәжіл шетік. Кәжіл шетік. Қарайбыз экранға. Жауап дұрыс, әфәрин. Қызлар, Мензеле елдізлары. Біз бірінші шоқмақлы сөйлейміз. Бірінші шақмақ сізінің үшін, ғам бүгін берді ешірінген тема, шылайық бек ижады, музыка. Бұлардан қойсысы вокал музыка жанры. Ария, сюита, соната, симфония. Вокал музыка жанры. Белгілі бұлардың барысында музыка жанрлары әмі. Бірсі вокалға тұры келе. Біздің жауап бір, ария. Ария деп қабылдық, сізнің жауапны ықтибар. Дұры жауапны білдік, әфәрин. Хәм көші біз шираттағы сұрауға. Біз сұрладық үгіншісін. Спорт. Қазанның иратлар волейбол командасы нешек отала? Синтез, Зенит Қазан, Динамо, яйса Уникс. Біз үшінші нәрселарым. Демек, Қазанның ират волейбол командасы Динамо деп отала, шылай ма? Қабыл еттік сіздің жауапны, енді қазір дұры жауапны білер вақыт келіп жетті ихтибар экранға. Экранда Зенит Қазан ойырым төз білен белгіленген, қамшыннан да Қазанның иратар волейбол командасы Зенит Қазан есімін ерте. Бүгінгі күнде де волейбол мәйданында ең ұңышлы командаларының бірсі дүния көлем олғанда. Мензеле елдізлары, сайлау мүмкінлігі қабат сізді. Біз 11-ші шақмақны сайлаймыз. Бүгін 11-ші шақмақ, әмбірде ешірінген тема. Ботаника. Бұлардан қойсысы Норат Сыманнар ғойелігіне кірі. Юке, қойын, имен, үрбіт. Біздің жауап дұр, үрбіт. Иқтибар үрбіт қам. Нәқ оның фото сүреті де сізнің қоршығызда. Әфәрін, бір бал сізді.
Галия кушылар? Дурт. Дурт. Дуртынши шокма. Куарайбыз темана, хам? Барабызға да керекле тема юл белгілері. Бұлардан қуайсысы үстінлік беруші юл белгісі. Бұл белгі нәрсен оңлата. Бұлардан қуайсысы үстінлік беруші юл белгісі. Дүртінші. Ярар, айдағыз дұрыс жауапына білейік, соңынан ашықлық кіртірбіз. Қуарайбыз юл белгілеріні, хам оларының оңлатмаларына. Ел еті ұрыны бірінші юл белгісі. Әйінді дұры жауап бұл ұшырақта қоршы яқы әрекетінің үстінлігі, яғни қоршыға келуші машиналар үстінлігі ала. Құрқыныш бұрылыш үшінші санасында, әйінді дүртінші санасында берілген юл белгісі әрекет оң яққа дегені оңлата. Исе қолдырышыз деп, ойлейбіз алға табада сізге керекілі тема, әбіз күші әбіз күндәшлерге. Мен зәлі айылдызары. Біз 6-шы шақмақ қам бүгін берді әшірінген тема Қазан. Қайсы ру спортшасы 1798-ші елда Қазанда қунақ болып кеткен. Петр 1-ші, Павел 1-ші, Николай 1-ші, Александр 2-ші. Біздің жауап 2, Павел 1-ші. Демек, Павел 1-ші 1798-ші елда Қазанда қунақ болып қайтышылай ма? Әйе. Қарайбыз. Павел 1-ші, дұрыс жауап қам бір бал сізнікі. Әфәрин. Егітер қам қызлар шираттағы сұрауға әзірмісіз? Үшінші. Үшінші шақмақ. Ойшабыз. Сонлар. Абдулла Алишның ұтлы емірқа кетінде әбі Илекке неше емірқа жиған бұла? 8, 10, 15, 12. Біз үшінші де бөлеміз, 15. Қабыл етті қарайбыз, дұры жауапны біләбіз. Дұры жауап экранда, демәк, бір бал сізнікі қытлайбыз. 7-ші қам 9-ші шақмақлары қолы бұ үлішті сізнің үшін. Мен зәлі ұлғызары командасы. Біз 9-ші шақмақны сайлайбыз. 9-ші шақмақны сайлайсыз, қарайбыз экранға. Береді математика. Бұлардан қайсысы ауырлық өлшеу бірімлігі? Шоқырым, қорыш, пұт, периметр. Ауырлық өлшеу бірімлігі? Біздің жауап үш, пұт. Пұт деп қабыл етеміз сізнің жауапын, қарайбыз экранға дұрыс жауапын білеміз. Әфәрин, мен зәлі ұлдызлары бір бал сізнікі, хәм жұның білән сізнің үшін бірінші тур темам деп әйтірге әмкен. Олға таба біргіне сұрау қолып бара, ол Ғалия құшыларлар командасы үшін. Зоология. Қойсы жан иәсі тундрада яши. Ол нәрсе? Біріншісі. Біріншісі. Ол? Северный олень. Русша шылай болайын. Северный олень деп қабыл еттік сізнің жауапыны, қарайбыз экранға дұрыс жауапыны білеміз. Бірінші сон білен түньяқ бұланы сүретленген, ол да болса северный олень. Жираф 2-ші рәсімді, фил 3-ші, арыслан 4-ші рәсімді. Қатайым сізді дұрыс жауапыны алдық, өзіңізден әдемек бір бол шулайық сізнің команды пайдасына кетешек. Момент жәлерге келгенде, бірінші тұрдан соң есеп түбендегіші. 6-ға 4 хан әлігі мензәлі ұлдызлар алды. Тапшырыбызның екінші турында қатнашыларыбызның екшер бол топлау мүмкінлігі болашақ. Мұның үшін оларға не бары? Бір сұрауға дұрыс жауап беруге керек болашақ. Сұрауларының барысында біз Инстаграм жілтері аша видео ұясымары үшінде олабыз, шыма да көре турны қызқаша инста сұрау деп атайбыз. Шынында айтырға керек, сұрауларының барысы да логикаға негізденген болашақ қам жауап бергенді. Шыны істе тұтарға керек. Оңлашылдымы, құрметлі командалар? Әйе. Бүгінгі ойынға сұрауларына рус тілі, инглиз тілі бойынша бүтін Россия олимпиадасының түбегара этап жеңушісі Нәфиса Валеева, әм Шайын ТВ каналындағы ұста құлылар тапшыруалы барышасы Мәлеке әзірледі. Компьютер сұрауына өзі сойлап алашақ. Ғалия құшалар командасы сізден башлайбыз.
Барыгызга да кайнар сәлем. Ул минутта, күндә һәм секундта бар. Әмма елда һәм гасырда юк. Нәрсә ул? Ул секундта, минутта һәм күндә бар. Әмма елда һәм гасырда юк. Сүз нәрсә турында бара? Әм хәрефе. Әм хәрефе дип уйлыйсыз сез. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Җавапны белә алдыгызмы? Әлбәттә, бу Н хәрефе. Н хәрефе бу сорауның дөрес җавабы. Әфәрин. 2 балл сездә әлегә ял итеп торырга мөмкин. Сез өчен кичер аттагы инста сорау махсус сезнең көндәшләрегез өчен. Сәлам-сәлам, дуслар. Мин сезгә кызыклы сорау әзерләдем. Игътибар белән тыңлагыз. Альтта алар 4-тәү, гитарада 6-тәү, ә контрабаста 9. Бу нәрсә? Альтта алар 4-тәү, гитарада 6-тәү, ә контрабаста 9. Бу нәрсә? Без кыл дип уйлыйбыз. Демәк, сүз кыллар турында бара, шулаймы? Әйе. Кабул иттек җавапны, карыйбыз экранга. Укучылар, сорауга җавап таба алдыгызмы? Бу, әлбәттә, әлеге сүзләрдәге хәреф саны. Әйткәнемчә, сораулар логикага нигезләнгән, ягъни аларны төрле яктан карарга кирәк иде. Бу очракта сүз кыллар турында түгел, сезгә махсус белем кирәкмейде музыка фәненнән яисә башка төрле фәннәрдән. Бары тик игътибарлы булып шушы сүзләрне төрле яктан актарып, төрле яктан карарга кирәк иде. Альтта алар чыннан да 4-тәү, гитарада 6-тәү, ә инде контрабас сүзендә барысы 9 хәреф. Менә шундый иде икенче турышадым сораулар. Әйе. Бигрәк тә Галия кышылар командасына ашагандыр, чөнки алар дөрес җавапны яңгыратты. Бу очракта минем сезгә сөенечле хәбәрем дә бар, хөрмәтле командалар. Сез бал ягыннан тигезләштегез һәм нәтиҗәдә исәп 6-6. Тапшырыбызның 3-нче өлешендә без катнашчыларның хәтер сәләтен тикшереп карарбыз. Моның өчен махсус 6-шар рәсем әзерләнде. Һәр як командага рәсемнәрне күрсәткәннән соң без сорауны яңгыратачакбыз. Ә инде аларның төп бурычы рәсемнәрне караган вакытта барлык детальләрне, предметларның сыйфатларын, төсләрен, булган саннарны истә калдырырга, чөнки соңыннан нәкъ шушы рәсемнәргә нигезләнгән сорау да булачак. Аңлашыламы? Әйе. Бу өлештә сездән башлыйбыз, Минзәлә Йолдызлары командасы. 6 рәсем, 1 сорау һәм 1 балл. Минзәлә Йолдызлары, сез әзерме? Әзер. Һәм сезнең өчен сорау. Рәсемнәрдә барлыгы ничә кыргый җәнлек санадыгыз? Димәк, сезгә барлык рәсемнәрне искә төшергә кирәк булачак, алтысында. Без 4 кыргый хайванны санадык. 4 кыргый җәнлек дип уйлыйсыз сез, карыйбыз экранга. Экранда бергәләшеп, кыргый җәнлекләрне саныйбыз. 2-нче, 5-нче һәм 6-нчы рәсемнәрдә без аларны күрергә мөмкинбез. 5-нче рәсемдә билгеле, менә шундый кызыклы формада бирелгән безгә жираф, әмма аны да без исәпкә кертергә тиеш идек. Шуңа да күрә дөрес җавап 4. Әфәрин, 1 балл сезнеке. Без күчәбез көндәш командага һәм алар өчен аналогик бирем. 6 рәсем, 1 сорау һәм 1 балл.
Тәсінәрінің барысында құрап шықтық, істе қалдырдығыз ма? Айы, айы. Сізнің үшін сұрау. Бешінші рәсімдегі ойу янында неше бол қырты санадығыз? Икеу. Икеу. Сізнің жауап екі деп қабыл етілді, қорайбыз экранға. Тағын бір қуат, иқтибар етебіз бешінші рәсімге. Шынанда ойу бол ұшап отыра, аманың янында бол қыртлары ұшып ере. Оларының санында төп түгел, икі, әдемек бір бал сізнікі әферин. Үш турдан саң, есеп, жидіге, жиді. Жеңушінің ойшықлары үшін біздің қатнашыларымызға 6 қарыфны тиешілі орынға қойырға керек болашақ. Бек жеңіл болып яңғырай әлігі берім, барар біз шылай болыр мекен, юқ мекен. Рыметлі қатнашылар, 6 бол топлар үшін сізге экранға иқтибар білен қорап, сөзлеріні ұқып, тиешілі орынларға қарыфлеріні қойырға керек. Қар бір дірі жауап бір бол білен бейлені шыма көре, оңышылар тілейм сізге. Біздің командалар әзір әдемек біз аларының жауапларын текшіребіз. Сізден башлайбыз ғали ақышылар командасы. Бірінші сөз. Иқтибар, анда қолымлық белгісі. Қолымлық белгісі дәвам етебіз шулық сөз білен үшіні. Мензәлә Йылдызлары. Иқтибар сөзінде қолымлық белгісі түшіп қалған. Қолымдық белгісі шып қалған деп өлесесіз, қорайбыз экранға дұрыс жауапны біле, біз дұрыс жауапта бар. Мұна қазіргі мезгілерді сіздің қаршығызда әфәрин қария командыға бір әрі бала, біз дәуам етебіз шираттағы сұрау білен, яғни сөз білен. Рахим сөзінде қолымқы шып қалған. Қолымқы қарифі шып қалған сіздің ше шолы вәкелері. Қолымқы. Сізді қолын ғы қарифі деп өйлейсіз. Қарайбыз экранға. Экранда шулай қолын ғы қарифі үшіні дәуам етебі сізінің білен ғолия құшылар командасы. Түтін сөзінде е қарифі жүп болған деп өйлейсіз. Сіздің ше е қарифі, Мензәлә қызлары неше көйлей? Түтін сөзінде е қарифі жүп болған. Сіз шулай е қарифі деп өйлейсіз. Иқтибар. Қорайбыз қам, е қарифін көрәбіз, әфәрин. Олға таба? Ешкіл сөзінде нешкелік белгісі түшіп қолған. Нешкелік белгісі сіздің ше ешкіл сөзінде сіз неше көйлейсіз? Ғалия құшылылар командасы. Камил, Алия Хамиделия. Біздің ше шулай нешкелік белгісі. Нешкелік белгісі. Иқтибар білен қорайбыз экранға қам жауапларына текшіребіз. Жауап бар қария командыға бірер бал. Хәм бізнің тоғын екі сөзі біз қолы бара, әлігі екі сөз шылай ұқ. Балылар білен бәйліне. Мұнсу сөзінде ұны қарифі түшіп қолған деп өлейбіз. Ұны қарифі. Күші біз Мензәлә Йылдызлары командасына. Бізде мұнсу сөзінде ұны қарифі түшіп қолған деп өлейбіз. Қарайбыз қам текшіребіз. Жауаплар бар қам, не бары бірген әсіз қолы бара әлігі үлішті. Мензәлә Йылдызлары. Қола сөзінде қы қарифі түшіп қалған. Нешке қы қарифі деп өйдейсіз сіз? Көші әбіз күндәшілерге. Шулай ұқ, нешке қы қарифі. Шулай ұқ, нешке қы қарифі деп өйдейсіз. Қарайбыз қам текшіребіз. Жауаплар бар, олар дұрыс шының білен. Бүгінгі әзірленіп қойылған сұраулар қам жауаплар. Тәмам. Тапшырубыздың ең күтіп алынған, ең долқыландырғыш мезгілләрі келіп жетті. Ол да болса, жиңуші есімін яңғырату. Құрметлі қатнашылар,
Хайр икігізіне де, мен бүгін құтларға тиешмін, шенке бүгін сіз барығызда, жиңушілер. Бүгін дұсылық жиңді деп айтсам дұрыс болмас, шенке хайр икі командада өзлері үшін күрешті, ярышты, хамшышы ярышта жиңу яулады. 13-ке 13 әфәрин командалар. Хайр уақытағы ша бізден сізге істәлікілі бөләкілер аларыны бізге запшырыпызның фәнни консультанты Әнвер Нұрахматұлы Хожа Ахметов жеткірі. Рахмет аңа. Оннан тыш Ғалескар Камал есіміндегі Татарды Академия театры Хамшула Ғабдла Кариф есіміндегі Қозан Татарды Тештамашышы театрда біздің қатнашыларымызның барысына да шақыру билетларын юлы. Театрларға да рахмет әрбі шексіз. Келесі атнада шырашырға насып болсын. Шушу уақытта тамшы шоу интеллектуаль көмілеш тапшыруын қарағыз. Исәне мен бұлығыз, ақылы бұлығыз. Сау бұлығыз. Сау бұлығыз.